Республикӑра выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫма 100 000 тонна утӑ, 240 000 тонна ытла сенаж, ҫавӑн чухлех силос хатӗрлемелле. Паян пур районта та курӑк ҫулаҫҫӗ. Ку эрне тӗлне 55 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин ҫурри пулать. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне плана 31% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай районӗсенче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче нумай ҫул ӳсекен курӑка 20% майлӑ ҫеҫ ҫулмалли юлнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗсенче машин-трактор сасси илтӗнме пуҫларӗ. Пӑрачкавсемпе Елчӗксем ку ӗҫе 270 ытла гектар ҫинче йӗркеленӗ. Пур районта та утӑ тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе 37 пине яхӑн тонна техӗмлӗ апат хатӗрленӗ. Ку ӗҫе пӗлтӗрхинчен маларах пуҫӑннӑ. Куславкка районӗнче палӑртнине 100% пурнӑҫланӑ. Сенажпа 19 районта тӑрӑшаҫҫӗ. 84 пин ытла тонна ҫакӑ ку эрнери кӑтарту. Хӗрлӗ Чутайсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кирлин 90 ытла процентне янтӑланӑ. Элӗксем, Красноармейскисем, Елчӗксем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ку районсенче плана 50% ытларах тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Куславккапа Шӑмӑршӑ районӗсенче сенаж тумалли ыйтӑва хускатмаҫҫӗ-ха. Республикӑра 3 районта силос хываҫҫӗ. Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсенче 2000 тонна ытла ешӗл апат хатӗрленӗ. Иртнӗ ҫул ҫак тапхӑрта ку ӗҫе пуҫӑнман та пулнӑ.